na kimwe bila kujali jambo lingine lolote. Hivyo ndio tutasimama kwa hatua ya Mungu vizuri. Amen. Amen. Yesu na hamitume. Bwana Yesu asifiwe. Mnasikia? Ahadi na kujaribu. Yesu yenda kumutsima arawushimira arawumanyagura awuha abigishwa be arababwira ati nimwende murye uyu n'umubiri wanjye. Yenda n'igikombe aragishimira arakibaha arababwira ati munywere kuri iki mwese kuko aya amaraso yanjye y'isezerano rishya ava ku bwa benshi ngo bababarirwe ibyaha. Ariko ndababwira yuko rwose yuko tutazanywa ku mbuto z'imizabibu pereye none kugeza umunsi tuzasangirira nawe vino sha mu bwami bwa Data. Itatu uravuga ngo bamaze kuririmba barasohoka bajya ku musozi wa Elayono. Amen. Ijambo ry'Imana ratubwira ngo Pasaka yari yegereje. Pasaka ilikuwa imekaribia. Hayabura imizi 6 gusa Pasaka ikagera. Kwa siku 3 biratubwira ngo bakagutanga kwa Simoni. Wakaenda kupeana mzao. Bageze kwa Simoni. Walipofika kwa Simoni. Ijambo ry'Imana ratubwira ngo Simoni ngo abicaye mu nzu. Walipoketi kwa nyumba. Umwami Yesu ngo azana ngo ibase. Bwana Yesu akaleta bazana isahani y'amazi. Akaleta sahani ikiwa na maji. Batangira kugenderoza abigishwa biwe. Akaanza kuwanawisha akawanawisha miguu. Akaleta kitambaa akawapanguza. Haleluya. Amen. Na akawafundisha somo kubwa. Hivi mnaona nimenyenyekea mbele yenu. Hivyo ndivyo inawafaa kunyenyekea mbele ya Mungu. Zangu tunaochangia mwito. Mungu ametuita ili tuwe watumishi wa Mungu ametuita ili tuwafanyie kazi, si wao wameitwa watufanyie kazi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mungu ametuita ili tufanye kazi. Alipomaliza kufanya akawaambia neno lingine tena. Bwana asifiwe. Haleluya. Akachukua mkate akashukuru akaukata akawapea wanafunzi akasema njoo mkule, huyu ni mwili wangu umeandaliwa. Walipokula akachukua na kikombe naye akashukuru akawapea wanafunzi akawambia njoo mkule, maana hii ni ahadi na sitaongeza kukula na nyinyi kwa hizi matunda. Ngojea na wangojea ngo tuzoreka dusabire ku meza ya Data, kukula na nyinyi tena kwa meza ya Bwana. Yesu abachuwe. Bwana Yesu asifiwe. Yabategereje na wangojea na wanataka kupokea nguvu. Ndipo kibaraka zikomoka kwa mwili wa Kristo. Nataka kupokea nguvu kutoka kwa mwili wa Kristo. Ni baraka zikomoka kwa Yesu Kristo. Ipe nguvu kutoka katika damu ya Yesu Kristo. Yesu ahabichura. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo signification yonyine gusa ico cyo bisobanuro kimwe. Hiyo ndio maana nukwandikwa ibaraka ikomoka kwa mwili wa Kristo. Ipe nguvu kutoka nukwandika ibaraka ikomoka kwa Yesu Kristo. Ipe nguvu kutoka katika mwili wa Kristo. Kula wakaenda kusherehekea kwa mlima ya kuvikwa nguvu. Kumva ukeneye guhembuka. Unajihisi wewe kupata nafuu. Kumva ukeneye kuva mu kintu waruhi. Unajihisi kutoka kwa mambo yale uko ndani. Wakile mwili wa upokee mwili wa Kristo. Kandi wakile kikombe cha na upokee kikombe cha mfalme. Bwana atukuzwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na kile pokea kikombe cha Bwana. Kandi ito kikombe na maraso ya Kristo. Tena kikombe hicho ni damu. Na kile mwilungani. Na mpokee mwili. Kandi mwilungani ni umutsima wa Mungu. Na mwili huyo ni mkate kutoka mbinguni. Sifa kwa Yesu. Haleluya. Oh, sifa kwa Yesu.
akachukua mkate akaukata, alipoukata akashukuru, aliposhukuru akawapea wanafunzi. Data mwizina rya Yesu Kristo bakira mu biro byose kubera stari zose n'ibisiga bakomera kwawe datura Israeli turakushimira Imana mu bayitabo kizima cyaje umwami Imana bakugamba n'abantu abana kugira ngo umwami Imana azasohoze isezerano warakubiswe kurerwa icumu urababara kubera umuntu data wera turakushima agano la damu yangu na damu hiyo imwagika kwa ajili ya watu wengi. Asante Bwana kwa neema yako. urera Yesu Kristo ongera neza Mana Ibrahimu, Mana Isaka na Yakobo, uwera wa Israeli, Mana tazihinduka kuri yakyaruka, Mana yuzuye mu shusho yawe. Urakoze Mana, duciye bugufi turi imbere yawe Mwami muri aya masaha yo kurima. Twicazwe no kwibuka imirimo wakoze, twicazwe Mana no kwibuka urupfu rwawe, twicazwe Mana no kwibuka Mana igiraneza imbabazi zawe. Muri ibi byavuze n'ubona ngiye kwibagirwa Mana uzanyibutse. Wera wa Israeli reka tubashe kwibuka Mana tugirire neza ngo twicazwe no kwibuka. Reka imbaraga zawe zidusobanurire, reka imbaraga zawe Mwami Yesu zongere zibutse ubugingo bwacu imbabazi zawe. Oh haleluya. Reka imbaraga zawe zigere mu bugingo Mana ikomeye cyane, ubwo tugiye kugira umugate, ubwo tugiye kumenya imino. Reka imbaraga zawe zigere mu bugingo. Oh haleluya. Twongere twibuke imbabazi zawe, twongere twibuke urukundo rwawe Mana, twongere duce bugufi, utwongere kandi Mana twiyereke kunywa kandi tugiye kurya. Reka Mana twongere imbaraga, reka Mwami Yesu aya maraso azuka ku bwacu mu izina rya Yesu tuzaza twizeye. Amen. Urakoze, urakoze, urakoze Mana urakoze, urakoze kuri icyubahiro. Bakwiriye gushima abakomeye n'aboroheje, bakwiriye guca bugufi.